Joto no lamchok sao, Raja ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, Kaubru Khupo no naisao ye tongnai rao no. 48 Korom Sora wo tini yo Tripura Motha ni yakar ye, brom nang Paritosh Debbarma bung BJP yo thanngmo ni yakgu wo tini yo kta khe 48 Korom Sora wo bike rally khe ye phnuh ha. Akhe boro wo mai yagphai ou 49 Samono ni MLA brom nang Shambhulal Chakma, bo pho tong singphai ou. Akhe tre bini loge wo 48 Korom Sora ni BJP ni tangphang houhgra rao joto phai ye mai yag singphai phi ou. Abo dei kheno tre buskang wo Samono pho bike rally khe nai hing ye kau laruh ha. Srai srai khe khna ye nai di, chini brom nang Paritosh ni ching yo khe ye srai srai khe lugo rao no sa ye bike rally khlaijak kha, 11 bochor je borok rokni hamkrai ni samung khlaimani o, 11 bochor purti mani, 11 bochor puro nangmani, abo tini bike rally khlaijak kha. এবং আজকের আমাদের এই বাইক র‍্যালির মধ্যে একটা, মানে মানুষের মধ্যে একটা আনন্দ উপভোগ ওনারা করছেন বা chwng para para o thangmani jora o borokni je eye contact hwno do, eye contact, সেটাকে আমরা বলে eye contact, মানে borokni eye contact je nukha, bike rally o onek somoy obo hai wngo je bo party ni borok rok bike rally khai thang hwnkha khe borok rok lama o tong phano uslui thang. Do, uslui thang. Kintu tini ni je bike rally o hwnkha obo hai kheno nukha je borok utsaho uddipona niye, ভেতরে যারা আছেন আমাদের bike rally যারা দেখেছেন, অনুভব করেছেন, আনন্দ উপভোগ করেছেন, মানুষের মধ্যে একটা বিশ্বাস যে বিজেপি সরকার দ্বারাই হতে পারে, সেটা একটা বিশ্বাস। বিগত দিনে আমরা শুনেছি শুধুমাত্র যে borok rokni bukhuk khnamani শান্তি সম্প্রীতি, শান্তি সম্প্রীতি। বিগত দিনে আমরা শুধু মুখেই শুনেছি শান্তি সম্প্রীতির বাণী। আমাদের বিগত দিনের যেই মুখ্যমন্ত্রীরা আসছিলেন এবং যেই সরকারটা আসছিল, তাদের মুখে শুনেছি শান্তি সম্প্রীতির বার্তা। কিন্তু আজকের দিনে যদি এই বিজেপি সরকার যদি না হতো, কোনো একটা, গতকালকের দিনে যে এখানে একটা জনসভা হয়েছিল, সেই জনসভাটাও কি করতে পারবো, মানে পারতো কি না জানি না, কিন্তু obo hai chwng kwbangma no nukha BJP sorkar phaimani pore o prokritoভাবে chwng bichar khainani nango je স্বাধীনতা, je শান্তি সম্প্রীতি hinmani, je প্রকৃত শান্তি সম্প্রীতি একমাত্র বিজেপি সরকার 2018-তে আসার পরেই আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে প্রকৃত পরিবর্তন এসেছে, সেটা জনসাধারণের মুখে মুখে, গ্রামে গ্রামে, শহরে শহরে যেখানেই যাই আমরা শুনতে পাই যে বিজেপি সরকারের দ্বারাই একমাত্র প্রকৃত শান্তি সম্প্রীতির, যারা আগে বাণী করেছিল তাদের মুখে মুখে শুনেছি মাত্র, বাস্তবে দেখিনি। কিন্তু এইবার প্রকৃত পরিবর্তন ওনারা দেখেছেন এবং ত্রিপুরানি জনগণ rok tini ni bike rally o bo haino chwng nugo je bike rally o borok rok je gate bising rogo tongmani ahai khe phailai lama lama khe je naharlai phaimani. Abo borokni o je chwng yak bulok kha hwnkha khe, ahai khe hwnkha khe yak bulok kha hwnkha khe, o jolima tong kha khe yak bulok ya, pokoro yak dai tong ya diba. Hamjakma wng obo hai kheno phai o je nwng yak bulok khai nono bo yak bulok phai o. Hwnkhe abono chwng o jaga o kebono criticize khaina bo thang ya, jani ja samung chwng khlailai tongo. Tamo khe o samung tini ni je bike rally ni je boyar sibjak kha, o bike rally ni boyar ang kha khlai o 48 Korom Sora no dakti no poriborton khlainani bwkhago yapri sejagwi tongo. Tei kaisa tongkhok, Rajyo ekta itihas chwng ang sai mano. Jephuru chwng Tipra Motha songcha o 20-25 jon borok ni simi starting khai chwng 19 din lagator bike rally khlai kha. Actually je bike rally ni je nobar, je boyar, abo borok ni bwkha o nangwi o. Tini ni salo bo haino chwng sara Tripura rajyo o jephuru chengwi phai kha thansa ni boyar no. Chwng je thansa, thansa hwnlai phaimani. Kubui no a jaga o ao thansa to wng kha, kintu prokrito thansa tamo? Prokrito thansa hwnkha khe Bangla bai khe abono hwno ekota. Hwnkhe ekota vote bo jaga o tong hwnkha khe tini o jaga o BJP party o joto no no je sabka saath, sabka bikas, sabka biswas hinwi je salaimani kok. Chwng agi o ao abono uansugwi naijak ya ba wngsuk ya, wng phano mankha na. Tabuk ni o jora o chwng phainai khe hwnkhe prokrito babe o jaga o sabka saath, sabka bikas hinmani abo chwng nukjagwi tongo. Ang miya bo ma sakha kaisa meeting o, যে কোনো national party, কোনো ন্যাশনাল পার্টিদেরকে আমরা দেখিনি যে একজন তিপ্রাসাদেরকে একটা উচ্চ পদে নিয়ে যাওয়া আমরা দেখিনি। আমরা দেখেছি এই বিজেপি সরকারের ত্রিপুরা রাজ্যের একজন জিএস বিপিন দেববর্মাকে দিয়েছেন। তো তাহলে অনেকেই বলে তিপ্রাসা দরদি, তিপ্রাসা দরদি, তিপ্রাসাদেরকে প্রকৃত সম্মান একমাত্র বিজেপি সরকারই দিতে পারে। বিজেপি এমন একটা রাজনৈতিক দল, বড় মনের রাজনৈতিক দল, ওনারাই দিতে পারেন। Norok bo nukha, chwng bo nugwi tongo, rajnoitik national party o chini Tiprasa rokni jaga kwrwi. Baksa sao Tiprasa sentiment নিয়ে অনেকেই রাজনীতি করতে চায়, কিন্তু প্রকৃত thansa, প্রকৃত ঐক্য আমরা এখানেই দেখতে পাই। এবং সামনের দিনে আজকের বাইক র‍্যালির পরে আরেকটা পরিবর্তন, এই করমছড়ার পরিবর্তন, প্রকৃত পরিবর্তন শুধু করমছড়াতে হবে না, করমছড়ার পার্শ্ববর্তী যেটা আছে সামনু, সামনুতেও তো এমনিতেই আছে, এবং আরো বড় পরিবর্তন আমরা এই বাইক র‍্যালির আবহাওয়ার মাধ্যমে, এই বার্তার মাধ্যমে আমরা প্রকৃত পরিবর্তন পাওয়ার আশ্বাস পেয়ে গেছি এবং সামনের দিনে অপেক্ষা মাত্র। ঠিক। Mchimai khna, yama chong tre buskang video ta mai sanai ba panda bo channel bai krung ye tong di.